Dia jadi gabung dua kan? Dua sekolah kan? Satu saja. Kan satu ya, satu begini. Nanti kalau ada bisa jam 4. Yang dari satu begini, begini toh? Iya. Iya.